Psaume 66. Cantique, psaume, au maître chantre. Poussez vers Dieu des cris de joie, vous tous les habitants de la terre. Chantez la gloire de son nom, louez-le et lui rendez gloire. Dites à Dieu que tes œuvres sont redoutables à cause de la grandeur de ta force, tes ennemis viendront se soumettre à toi. Toute la terre se prosternera devant toi. Elle chantera en ton honneur. Elle chantera ton nom. C'est là. Venez et voyez les œuvres de Dieu. Il est redoutable dans ce qu'il fait envers les fils des hommes. Il a changé la mer en terre sèche, on passait à pied dans le fleuve. Là, nous nous sommes réjouis en lui. Il domine éternellement par sa puissance. Ses yeux observent les nations pour que les rebelles ne s'élèvent pas. Peuple, bénissez notre Dieu et faites entendre la voix de sa louange. Lui qui a conservé la vie à notre âme et qui n'a pas permis que nos pieds bronchassent. Car tu nous as éprouvés, ô Dieu, tu nous as fait passer au creuset comme l'argent. Tu nous avais amenés dans le filet. Tu avais mis sur nos reins un pesant fardeau. Tu avais fait monter les hommes sur nos têtes. Nous étions entrés dans le feu et dans l'eau, mais tu nous as mis au large et dans l'abondance. J'entrerai dans ta maison avec des holocaustes et je te rendrai mes vœux que mes lèvres ont proférés et que ma bouche a prononcé dans ma détresse. Je t'offrirai des brebis grasses en holocauste. Avec les béliers fumant sur l'autel, je sacrifierai des taureaux avec des boucs. C'est là. Vous tous qui craignez Dieu, venez écouter, et je raconterai ce qu'il a fait à mon âme. Je l'ai invoqué de ma bouche. Aussi, ma langue l'exaltera. Si j'eusse pensé quelque iniquité dans mon cœur, le Seigneur ne m'eût point écouté. Mais certainement Dieu m'a écouté. Il a prêté l'oreille à la voix de ma prière. Béni soit Dieu qui n'a point rejeté ma prière, ni retiré de moi sa bonté.